Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Złocistą poświatą i blaskiem różanym napełniasz, o Panie, obszar całej ziemi, gdy zdobisz niebiosa przesławnym męczeństwem, w tym dniu, który niesie przebaczenie winy. Bo raju odźwierny umiera na krzyżu, apostoł zaś pogan miecza ciosem ścięty, sędziowie narodów i słońca prawdziwe koronę męczeństwa razem otrzymali. O Rzymie szczęśliwy, co chwałą jaśniejesz, przez krew drogocenną tak potężnych wodzów, nie własną potęgą, lecz ich zasługami, przewyższasz daleko wszelkie piękno świata. A wy dwaj mistrzowie, wiodący ku niebu, wzmocnijcie w proszących wiarę i nadzieję, by pijąc ze zdroju jedynej miłości, po śmierci doczesnej mogli żyć na wieki. Wieczyste królestwo i chwała bez końca niech będą na zawsze Bogu w Trójcy Świętej, a rzesza zbawionych niech Pana wysławia za Jego opatrzność, która rządzi światem. Amen. Piotr wyznał: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga Żywego. A Jezus mu odrzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony. Chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Piotr wyznał: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga Żywego. A Jezus mu odrzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony. Ty jesteś Piotr, skała, i na tej skale zbuduję mój Kościół. Chwal, Jeruzalem, Pana, wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba. Od Jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje. Powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ty jesteś Piotr, skała, i na tej skale zbuduję mój Kościół. Ty jesteś wybrany przez Boga, święty Pawle apostole, głosisz prawdę całemu światu. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości
i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie, jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ty jesteś wybrany przez Boga, święty Pawle Apostole, głosisz prawdę całemu światu. Paweł, sługa Chrystusa Jezusa, z powołania apostoł, przeznaczony do ogłoszenia Ewangelii Bożej, którą Bóg przedtem zapowiedział przez swoich proroków w Pismach Świętych o swoim Synu, do wszystkich przez Boga umiłowanych, powołanych świętych, którzy mieszkają w Rzymie. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Apostołowie głosili Słowo Boże z wielką mocą. Apostołowie głosili Słowo Boże z wielką mocą. Świadczyli o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa z wielką mocą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Apostołowie głosili Słowo Boże z wielką mocą. Sławni apostołowie Chrystusa, zjednoczeni w miłości za życia, razem osiągnęli chwałę męczeństwa. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Sławni apostołowie Chrystusa, zjednoczeni w miłości za życia, razem osiągnęli chwałę męczeństwa. Z ufnością zanośmy nasze błagania do Chrystusa, który zbudował swój Kościół na fundamencie apostołów i proroków. Pospiesz na pomoc swojemu ludowi. Ty powołałeś rybaka Szymona, aby stał się rybakiem ludzi. Wezwij wielu pracowników, aby zbawić wszystkie narody. Pospiesz na pomoc swojemu ludowi. Ty uciszyłeś burzę na morzu, aby łódź uczniów nie zatonęła. Zachowaj Kościół od wszelkiego zamętu i umocnij naszego papieża. Pospiesz na pomoc swojemu ludowi. Ty po zmartwychwstaniu skupiłeś wokół Piotra swych rozproszonych uczniów. Dobry pasterzu, zgromadź cały swój lud w jednej owczarni. Pospiesz na pomoc swojemu ludowi. Ty posłałeś Pawła apostoła, aby głosił Ewangelię poganom. Spraw, aby wszyscy ludzie usłyszeli słowo zbawienia. Pospiesz na pomoc swojemu ludowi. Ty powierzyłeś swojemu Kościołowi klucze Królestwa Niebieskiego. Otwórz bramy niebios wszystkim, którzy za życia ufali w Twoje miłosierdzie. Pospiesz na pomoc swojemu ludowi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj
i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie nasz Boże, Ty przez świętych apostołów Piotra i Pawła dałeś swojemu Kościołowi podstawy chrześcijańskiej wiary. Za ich stawiennictwem udziel nam pomocy i doprowadź nas do wiecznego zbawienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.